Kanyaga e pembeni tu. Ajinanya ekire esa. Ajinanya ameme. Zambi esibu na alitieneda. Esibu bebu, besibu ale, besibu esi. Esibu bari. Ajimuka unu ejende kimvui. Kanyaga ndune na yana nengu. Tekuwanza Zambia sibu abulu. Zambia sibu ojo neda. Esibu na mukili neda. Balitisi kata mukili ne ono neda. Tele na awa sibu na mukili ne alitisi na mukili ande kabo me bali. Na bunde Zambia sibu eteli bosule ina abo Adamu ina abo Kawa. Iye ka abo abulusi anye sume bali ne neda. Komu bo Zambi neda. Kesi bu letoli Zambi bale neda. Iye ka bodo ake mve katine meko tu. Zambi ojo kala baka kesine tori ba nenene bawa konzi. Na mukili na mulimu nganda anaeroka bo ba satana. Na mulimu nganda etibo Zambi abulekilikana na satana kuwa ngamba Adamu na Kawaru bana afundile tori Zambi bane. Koga boneto nene satana ande bakekuga nga afundi Zambi. Tedingane ojo china mukili nene da kikubuga ngopu godi. Kabu ibone kusika anyesu. Iye kabune kanyero mekpokpo. Ka mikinye banya kunyo ojenye Zambia nengo. Noja kana Zambia omubu e. Zambia ongobu anyeru. Adamu, Kawa, mungo Roma. Buteko wanza ande Adamu ande bunetune. Abulu kajike sina sikamoko. Tesimane abulu neda kajiko gale tuni ne satana ande. Ama mabusuma nga afundi Zambi mama binja bona ne satana. Ama neda mabeti ojo nganda. Ojo nganda baine kabe zamba tabundi Zambia ande. Zambia mupu neta eti ojo nganda. Zambia ojobo bana bunda afundi anetune bana bulu nonzi. Ama neda mabeti menganda ama pete manzi. Tadi ngane manzi tone mayoneda tekago. Zambia tandi bunomene ne satana ako. Babusi ne satana banoro. Noja kana Zambia omu abulu neda. Zambi kana omu abulu neda koyo tomeni ne satana ande. Dera rabaine Zambia ngabu teluru ubu bango puta mukili. Zambia odobu ne kepindi abulu anyene na mukili ande. Anero ina Yesu Kristo. Ina penza au bunde tonzi. Te Zambini na afuti ne ngbanga ne kura mabeba ina ande. Abulu nganda kopo bwe Yesu bako ojene. Noja kana ina abu Zambi kabuna ate banonzi na akangisine. Abusange nga tonzi. Tedingane abusange nga bango kute babalindi Zambia ande. Ina jodi abulu neta isi katika ndimine ne kala. Noja akana napine ana mulimu odibu ani isu. Tedingane kabinjane ekini pete. Tedingane munzitone Zambia nga ije inayi. Tedingane mudije inayi ne kusikarume kutu. Netundi Yesu ande ina agwine kaba netundi ne satana ande. Kenga netundi bandane. No mwamuga netundi Yesu ande bana binjane. Ine kana akuki bana ezami tekula mabebe ndune. Yesu kana akukine ana omiko na makasi bana esi netolindi Zambia ande.